Ke lamabhela sixoxo sinuka intsundwana lamakokozela njengelifu lemvula. Friday is the 5th of November 2021. Friday ke lulo losuku esiye sithake ngalo sithethe ke ezi zinto ezinceda abantu kulamakhaya abo kwezo ngxaki abantu babe banazo. Siye sithi ke wena mntu ungazange wathaka ingasi ke uqala emntwini akuhlanganisele kuba kaloku ngenye ixesha nesisandla uthaka ngaso nezi energies zihamba nawe sezi-tainted. Incedise ke laa nto uba uye emntwini akuncedise akuphungule nje okanye kuthiwa akugutyule emva koko uzenzele. Namhlanje ke bantu abahle sizabe sincokola ngeengxaki zoomama, iingxaki ezinonto kwenza namazantsi esiso, izibeleko, imichamo etshisayo. Siyayibona mos le nto uba iya kweliphi icala. Phambi kokuba siyichaze ke le nto sithi wena mntu ofuna ubhukisha i-appointment isaqhuba into yakhona, nawe wena mntu othi ufuna ufunda ngazo ezi-essential oils, simane sikhumbuza ukuthi very soon izawuvela ilink ukuthi ubhalise. Iyaqala ke into yesikolo phaa kuDisemba. Is gonna be first week kaDisemba ke ube ready wena mntu onomdla ne-essential oils. Masingene ke kuzo izinto ze-vaginal problems. Yayibona ke le nto sithetha ngayo. Sizayohlula ke le nto ibe kabini. Kuzawuqalwa ke kuthethwe ngazo ezi zinto zeziwasho. Mhlawumbi wena uthi yeza likusebenzela ufuna iziwasho, sawuqala ngayo apho sabe sihamba naye umama wasemfuleni uzawuchaza. Emva koko ke singene kuwena amayezeni umdala sithi uba ngokwamayeza siyithini. Masiyichaze into ethi iziwasho ziyabasebenzela abantu abahamba nezihlwele zeziwasho. Ngelinye ixesha nawe kudala uyisebenza le nto amayeza ayikuvumi, khawukho itshintsho uzame iziwasho. Masiqale ngayo ke le nto yeziwasho ngoba sikhangele umama ophayana eKapa. Ndiyathemba ukuba inetwork ayizusichana. Masibulise apho eKapa. Camaku mama. Camaku Bhele, kunjani? Camaku mama, ingathi noko ivakala kakuhle. Khawuphinde uzichaze mama, sikhe sanawe apha kweli khaya lenkcubeko yesintu apha kwaVusilanga. Mhlawumbi abantu bayaqala ukuva. Khawuzichaze umama ungubani, umama undawoni, umama wenzani, yonke laa nto. Qhuba mama Camaku. Camaku yini Thokozani? Lona uthethayo ngumangwanya, nguJola ngumphankomo. Ndilimpondomso ukutsho. Ndingumzukulwana woBhayi woKhetshe. Ndisisizukulwana soNcotshe. Ndizalwa yintombi yangapha eNorthern Cape engumTswana. Omhlaphi ngwagama ido tlhapa ngale beso ipuranga kgetsela. Ke mokubung wa tsebetse nyane, khomo ya metsi. Dikwa khama ifa idukwe ngapha ya emamfeneni kolisa kohlathi koJambasi. Mna ngokuhlala ndihlala eMfuleni 6853 Kweleha Street extension 6. Kulapho ndifumaneka khona ke apho. Inambara yam endiyisebenzisayo ithi 078 461 4126 078 461 4128. Camaku ke mangwanya. Umangwanya ke ngulosa ke sathetha naye wena mntu othi ufuna iikhombo zalapha kwaBhele ziyafumaneka phayana kuye eKapa. Wena mntu othi ufuna nohlola uyahlola umama kula kona akuyo. Masingene kuyo ke mama le nto yezingxaki zoomama. Naku umntu ongumama uthi yanditya le nto amazantsi esisu, nasi isibeleko sam sithe satha itshoke umntu wabantu into yakhe nemichamo nantsi iyamtshisa ke mhlawumbi ithi imqaqambele. Loo nto iyiyo ke yaphayana ekuqaqambeni. Uyithini mama xa befikile phayana kuwe emfuleni? Khawusinabisele uba uthini lo mntu ungumama kule kona akuyo right now. Camaku mama. Camaku ke Tatubhele. Into eye yenzeke ndiye ndiqonde kuqala apha kulo mntu kuba ukhe waya na ekliniki. Into ebalulekile kuba makaqale ekliniki. Lo mntu uzawufika athi apha kum, hayi ndihambile ekliniki andiboni mohluko.
okanye hayi ndiyile kule kliniki kodwa ezi zinto ndiziselayo azisebenzi okanye ezi ndizisebenzisayo. Sitsho sibone uba singamenzela njani iziwasho. Lo mntu lona unamazantsi abuhlungu wena tata uBhele. Ngenye ixesha siye sithathe iharmansi, uyayifumana nalapha ezishophu iharmansi, uyithathe uyithi qaba nje kwilayina, uyifake apha kwipenti yakho, then ufake ipenti itsale bonke obabuhlungu unabo. Uyakwazi nokuyisela iharmansi uyithi nje ngecephe ugalele iswekile usele uphele bonke okakuqaqamba. Wena Bhele, ngenye ixesha ufumanise ukuba lo mntu lo akanakuqaqamba lo, qha nto anayo nje zi-discharge. Siye sithi ngenye ixesha lo mntu makathathe i-Epsom salt wena tata uBhele, akagalele. Uyakhumbula mos ngenye ixesha kwaba bakhe babeleka ufumanise ukuba funeka ufuthile ustime xa ugqibobeleka, uye wenze ngolo hlobo, ugalele la Epsom salt phaa ngaphakathi uchophe. Okanye ngenye ixesha uba awuyifumani le Epsom salt, ukhe ukhangele itye lomgodi ustime even nangalo uchophe, ukhe ukhangele uba kuzubakho umohlu kona. Wena mntu ungumama khawukuthande ukuthenga neyogathi xa unala mazantsi wesisu. Uthi xa ufike evenkileni ujonge iyogathi lena ine-life culture, then ke ngoku utsho ubone uba zithini ke ngoku ezi zinto wena tata uBhele. Xa zingakulungeliyo phaa emayezeni mawukhuba uzama ezi ziwasho sizithethayo wena tata uBhele. Camagu ke mama, masiyibulele ingathi izinto noko zizinto ezilula, iharmansi, Epsom salt, yonke le nto noko zizinto ezifumanekayo. Suthi ugule xa uzawude ufe. Uthi ke mama khawuqale kuye umtholampilo apha ngakokwenu ukwenzela ukubana ukuba awuncedakali uze apha kuthi thina abantu banyanga ngesintu. Masiphinde sikubulele ke mama, umntu okufunayo kule kona ukuyo kufumana njani? Wena tata uBhele, ndingumntu obhizi kakhulu. iWest ke ngoku ngeli xesha siya kulo la ngoDisemba ndisebenza kakhulu, ngoku ndiye ndithande umntu aqale ayenze i-appointment before azofika apha ekhaya, ngoba kaloku ndiye ndenze i-appointment umntu afike ahlale ithuba elide engakhange ayenze i-appointment, ngoba kaloku ndiye ndidibane nalo mntu wenze i-appointment ndihlale naye ndimonelise ehambe exolile ngela xesha lakhe ale appointment leyo. Ngoku wena xa uzawuvele ufike uzawuhlala into engange-2 hours phaa phandle ibe ngathi awuhoywanga kuba kaloku awuyenzanga i-appointment. Ngoku ndiye ndithande ukuthi abantu mabafowune benze i-appointment before bazofika apha ekhaya apha Emfuleni. Camagu Bhele. Masibulele mama Camagu, singakhange sikulibase kakhulu ukwenzela ujonge abantu abeze kuwe. Nantso ke into yeziwasho, nawe ke ungumayezeni uthi ngathi azizukuncedisa ezi zinto, wena ufuna amayeza. uBhele uzawukhe azizame ke zizeharmansi njengoba azizundinceda nakule yam ikona. Nazi ke into yasemayezeni, wena mntu othi ufuna uthaka ufuna uhlanganisa, wena ngumntu ozithandela amayeza. Sawenza nje abe yi-8 mntanomhla ukwenzela ukubana ungayenzi into ezawuba ninzi okanye into ezawushota. Siqala ngomhlamba amanzi. Bayawazi ke abantu umhlamba amanzi wafika kulelo xolo ukuba ukwezi ndawo zinomhlamba amanzi omhle otyebile omkhulu uzawuba into egoldish. Mhlamba amanzi ke lo size kwinto kuthiwa ugobho okanye le nto kuthiwa yi-river pumpkin, ibizwe ke apha kuthi kuthiwa liphuzi lomlambo. Ufumane intsuku mbili, ufumane inongwe labatheka noba ujikeleze ngaphi yi-variation wethu yale nto yi-African potato. Ufumane umaphipha and then ufumane umvuthuza. Ukuba ke wena uhamba nomangwanye uzawufumana nentwana yomchamo emfene udibanise. Into yenzayo ke mntana omhle, khawuwapheke la mayeza onke. Ugobho ke sesingampheki kodwa kule case ipheka ungadluli kwi-5 minutes, and then xa ugqibile uyiyeke iphole. Khawumane usele ihafu yekomityi 2 times a day. Ungayenza ke nalaa nto yokustima ebeyitshilo umama kwangalo eli yeza. Siye sikhethe kuba ingasikulisele xa uzawulala so that lisebenze uzingqengqele. Khawuyizame ke ujonge mama ukuthi ayizukuzama nakwezi ngxaki zamazantsi esisu, i-discharges. Nathi ke siya-emphasize ukuthi ingaske uyijikeleze into enekliniki. Nazi ezi zinto bazawuxela ngazo ekliniki ezinohambe zihambe zifuna uba uziqwalasele. Kodwa into kuthiwa yi-HPV sikhe sathetha ngayo. Ukuba awuyihoyanga izawuhamba ihambe ikwenzela ikhensa yesibeleko. La mazantsi esisu nale low abdominal pain nyuka ke uyotsho phaa kwisibeleko
ukuba awuyihoyanga izawuvumbulukwa sewunesibeleko ufuna siyokhutshwa. Le nto xa ufika ekliniki uzawuthiwa une-PID okanye i-pelvic inflammatory disease, amazantsi esisu ajikela azothiwa emqolo, ingayi-STI mntanomhle khayijonge. Ezi discharges ingayigonorrhea, ingayenye into khawuyiqwalasele. Ukuba une-yeast infection, i-yeast ke komnye umntu izawuvela iyicandida uyibone uba nantsi le nto imhlophe, komnye umntu it will just be itchy. Zonke ezi zinto zizinto ezifuna uqala usijonge ngokwekliniki ukuba zincedakale, kuba nezamayeza nazo uyakwazi ubethwa apho ubethwe khona, mhlawumbi ubethwe ngesichitho sangaphantsi. Esi sichitho sangaphantsi siyakwazi uthatha le shape. Yiloo nto ufuna sijonge uba yinto yamayeza okanye yinto yasekliniki, kwenzela uba ukuba yinto yasekliniki bakunike i-antibiotic, bazawukwenza ke ne-pap smear xa bekrokrela ezo nto zinjalo. Uthi uba uncedakali umkhangele umangwanya ngeziwasho, ukhangele nawo amayeza. Nantso ke into besiyiphethe yeengxaki zoomama, khawuyizame ke nawe mama kuloo kona ukuyo. Sometimes ke mama ndini awunazo ezi ngxaki kodwa uthi nam mandisijonge isibelo, mandibujonge ubumama bam, ungamane nje uziphungela. Sifika apho iphelela khona ke sithi masiyeke ilale, sizawudibana tomorrow Saturday. Camagu.